This colorful charade. No one can be just like me anyways. Just like. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos al canal. Yo soy Sari, si no me conoces. El día de hoy, como pudieron ver en el thumbnail, vamos a hacer una comparación de cierta manera, porque por ahí vi en Instagram que esta paleta de Wet n Wild, que es la Rosé in the Air, se podría considerar un buen dupe o una opción para la paleta de Modern Renaissance de Anastasia Beverly Hills. Y si podemos observar, son prácticamente los mismos colores que tiene la Modern Renaissance. Claro, no van a tener la misma calidad, obviamente, pero creo que los colores están bastante cercas a lo que es esta paleta de Anastasia Beverly Hills. Entonces, si tienes un presupuesto corto donde no puedes comprar una Anastasia, puedes comprar esta de Wet n Wild por $4.99 en cualquier tienda donde carguen. Lo que voy a hacer es que les voy a enseñar este look que hice con esta paleta, que la verdad estoy bastante contenta. Entonces, sin más preámbulo, vámonos al tutorial y ahorita nos vemos al final para platicar más sobre esta paleta dupe de Anastasia. Como prebase voy a utilizar, como siempre, mi corrector de Photo Focus, también de Wet n Wild. Este día va a ser casi todo de Wet n Wild. Y en esta ocasión voy a hacer mi maquillaje hasta el final, porque quiero poner unas guías aquí para las sombras. Puse un tape. Entonces, ya una vez que hice eso, entonces ahora sí vamos a comenzar. Y voy a agarrar la primera sombra de transición. Entonces vamos a utilizar la sombra de transición que está en la parte de arriba. Tiene dos, como pueden ver. Esta se me hace un poquito muy naranja, entonces vamos a utilizar esta que está más café. Entonces voy a agarrar una blending brush. Está un poquitito polvosa, pero ahí pudieron ver. Pero nada más le damos unos toquecitos y listo. Entonces vamos a empezar como siempre de afuera hacia adentro con movimientos circulares. Bueno, creo que hasta ahorita ha pigmentado bastante bien y no he batallado para difuminarla para nada. Entonces vamos a pasar con nuestro siguiente color. Voy a tomar este naranja y lo vamos a poner por encima de ese color de transición. Y si están bastante polvositas. Ay, no sé si pudieron apreciar, pero bueno, no hay ningún problema. Simplemente le damos tap y quitamos el exceso. Entonces ahora vamos a ponerla por encima de esa sombra de transición. Voy a subir un poquito más. Y al mezclar estos dos colores no se ve mucho cambio en estos colores. Es que luego cuando mezclas ciertos colores se tornan o muy verdes o muy grises o qué sé yo, se cambian muy radicalmente, y creo que aquí no es el caso. Creo que vamos bien hasta ahora con esta paleta de Wet n Wild. La difumina bien. De todos modos, si quieres ver un tutorial de cómo difuminar tus sombras como toda una profesional, el video de ese tutorial va a aparecer por aquí arriba por si lo quieres ir a checar. Tomar este rosa fuchsia que está precioso, que más me ha llamado la atención, y lo vamos a poner exactamente en lo que es la cuenca. Este rosa me súper encanta. Y ahora voy a tomar este café oscuro
nada más me voy a concentrar en esta parte de aquí, en la parte externa. No me voy a mover de ahí. Y voy a agarrar parte del párpado móvil y la cuenca, pero de ahí no me voy a mover. Voy a limpiar un poquito esta parte del párpado móvil y voy a agarrar una brocha plana y un poquito de corrector y únicamente voy a ponerlo en la parte de adentro hacia el centro. No me voy a ir hacia afuera. Y ahora vamos a pasar con esta sombra clara para ponerlo por encima de ese corrector con una brochita también así plana. Y ahora voy a tomar la otra sombra de transición que estaba más naranja con una blending brush un poquito más precisa o más chiquita. Y voy a suavizar esa transición en esta parte de aquí. Poner un poquito de glitter en el párpado o más bien en la cuenca, y este no es de Wet n Wild pero está muy padre y es de la marca Santé y es un glitter liner. Para iluminar el área del hueso de la ceja voy a regresar a esta sombra blanca, beige, amarillenta. Y estoy utilizando una brocha plana. Ya para poder pasar a lo que es el delineador y la parte de abajo, voy a aplicar mi base de maquillaje, correctores y todo eso. Lo voy a hacer fuera de cámara, nada más para ahorrar un poquito de tiempo, pero les voy a enseñar los productos que voy a utilizar. Voy a utilizar highlighter primer que es de Amazing Cosmetics. Está muy padre, que te da un brillito bronceado por debajo de tu base de maquillaje. Voy a utilizar, claro, como siempre, mi makeup stick también de Wet n Wild. Mi base de maquillaje que también va a ser de Wet n Wild, que va a ser la Photo Focus en el color Buff Bisque, creo. Y también voy a utilizar el corrector, y ahorita al final vamos a utilizar el nuevo el nuevo iluminador líquido, que es el Hello también de Wet n Wild. Ahorita lo vemos al final, entonces paso rápido eso y ahorita regresamos. Y una vez que ya terminé con todo lo que es la cara, puse mis pestañas y el delineador, como pudieron ver ahí. Ahora vamos a pasar con la parte de abajo. Ya que puse mi corrector, voy a tomar este lápiz café también de Wet n Wild que se llama Pretty in Mink, y lo voy a poner en la parte de abajo de las pestañas de abajo como una prebase. Y voy a tomar este smudge brush que también es de Wet n Wild, y voy a tomar el color rosita
y lo voy a pasar por todo ese delineador café que acabamos de poner. Y voy a volver a tomar este blending brush cortito y voy a agarrar otra vez el color más oscuro, el café más oscuro, pero nada más lo voy a concentrar en la parte de afuera. Y para darle más luz a este look voy a tomar este color como champán que tiene como destellitos. Voy a agarrar una brocha así como esta tipo lápiz y lo voy a poner en el área del lagrimal. Bueno, entonces ya este es el look final. Ya agregué todos los demás productos como este labial que es de una marca que se llama Leek, creo que así se pronuncia. De todos modos les dejo el Instagram en la parte de abajo. Y este es el color Lover, que es como un rosa fuchsia. En otro videito les voy a mencionar o platicar de esta marca, que me mandaron ciertos productos que están padrísimos. Y mi pensamiento final de esta paleta de Wet n Wild, que es la Rosé in the Air, se me hace padrísima por $4.99. La pigmentación está súper buena. Lo único malo que pudimos ver es que están muy polvientas, pero al aplicarse se sienten cremositas, se difuminaron bastante bien. Estoy muy contenta cómo quedó este maquillaje de ojos. Está bastante bien en mi opinión, que igual lo pueden utilizar ahora para San Valentín. Y esta paleta la van a poder encontrar en cualquier lado, Walmart, Walgreens o cualquier lugar donde tengan Wet n Wild. Entonces pues me parece una muy buena opción, un dupe perfecto para la paleta de Anastasia. En mi opinión, claro, no la tengo como dije, pero digo, si no quieres gastar $40, gástate $4.99 y vas a tener casi los mismos colores. Así que pues muchas gracias. No olviden de regalarme su dedito arriba si les gustó este review de esta paleta y este tutorial. No olviden de compartir este video, de oprimir la campanita de notificaciones. Y pues nada, nos vemos a la próxima. Les mando muchos besitos. ¡Mua! Bye bye, que estén muy bien.